Ilinniagaqalernissamut kajumissaaneq siunertaralugu suliffeqarfiit ilinniarfiusinnaasullu ilai Maniitsup katersortarfiani ullumi imminut nittarsaapput. Pingaaruteqarpoq. Peqqutigalugu suli amerlanerusariaqaratta uagut namminersornissaq suli siumut takorlooratsigu. Inuugujoq, ilinniagaqalernissamut kajumissaarillutik nittarsaassisut aallakaatitap ingerlanerani takusaqarfigissavagut ullumikkut februaarip arfernganni Qanorooq, isiginnaarluarisi. Siullermilli allarluinnarmik sammisaqaqqaarallassaagut. Tassa Kuno Fencker Siumumi ilaasortaaginnassanerluni maanna eqqarsartupilussuuvoq. Naalagaaffinngornissamut Siumumi aqutsisut piumassuseqanngillat, partiimilu ataatsimoortoqanngitsoq Kuno Fencker KNR-imut maanna oqarpoq. Siumut ataatsimoortoq siulittaasoq Erik Jensen ataasinngormat nalunaaruteqaraluarpoq. Kuno Fencker Siumumi ilaasortaaginnassanerluni maanna apeqqusiivoq. Politikkimi immaqa anisariaqassuunga, immaqaluunniit Siumumiit aningallartariaqassuunga, immaqaluunniit assigiinngitsunik nalilersuisariaqassuunga qanoq iliuuseqarnissannut. Taassuma Siumukkormiuuginnassanerluni nalorninini namminersorneq pillugu inatsimmi uani paragraf 21, tassa naalagaaffinngornissamut isumaqatiginninniarnerup Naalakkersuisunit danskit naalakkersuisuinut maannakkoqqissaaq aallartikkumaneqannginnera tunngavilersuutigaa. Piumassuseqartoqanngilaq Siumup iluani. Aap, immaqa ikinnerussuteqarpugut naalagaaffinngorusuttut, kisianni inuit nukittuut aamma siulersuisuniittut naalakkersuisuusullu uanga malugilluinnarpakka naalagaaffinngornissamut piumassuseqanngitsut. Aamma kinguarsaasut. Taassuma taama oqarnermini partiimut ilaasortat ataatsimeeqatigiittarneranni oqaatigineqartut innersuussutigai. Ataatsimiinnerni nalileqqissaarsinnaavakka qanoq oqaaseqartoqarnersoq. Kuno Fencherilli oqarnera naapertorlugu Siumukkormiut tamarmik siulersuisuunerniittutut naalakkersuisunullu ilaasortatut namminiilivinnissamut akerliunngillat. Taakkuali naalagaaffinngornissamut paragraf 21-llu maannakkorpiaq atuutilernissaanut kissaateqartut partiimi inunnit qaffasissumik inissisimasunit, tassa Erik Jensenimit Vivian Motzfeldtimillu isumaqatigineqarneq ajorput. Soorunalimi partiiqatikka allat oqaluttarpakka ilai piumassusilerujorujussuupput, kisianni aamma oqarluaannassaguma ajorsartitaasarpugut taanna suliassaq eqqartulertillugu. Siumut naalagaaffinngornissaq naalakkersuisullu avammut attaveqartartuunissaat pillugu ataatsimuulersoq partiip siulittaasua KNR-imut marlunngornermi oqarpoq. Piffissami sivitsortumi oqaluullutalu ataatsimeeqattaarpugut tamaviisa aaqqitassagut eqqartorlutigit aammalu taakkua tunngavigalugit ingerlaqqinnerput matumuuna nalunaarutigivarput. Taamali oqarneq eqqortuunngitsoq Kuno Fencker KNR-imut maanna oqarpoq. Ataatsimoortoqarnera uanga takusinnaanngilara uangani. Partiip siulittaasuata tullia Vivian Motzfeldt uparuarneqartunut ilaavoq. Taanna KNR-imut ima oqarpoq: Aqqutissaq ilusilersorneqartoq Kuno Fencherip aamma peqataaffigaa Inatsisartunilu akuersinermigut aamma naqissuseqataaffinikuullugu. Kalaallit Nunaat namminiilivissappat Danmarkimit tapiissutit annertususissaat isumaqatigiissutigineqartariaqassasut ministeriunerup Mette Frederiksenip erseqqissaassutigaa. Danmarkimili naalakkersuisut isumaqatigiinniartoqalissappat inissisimaffissaat oqaatigiumanngilaa. Kalaallit Nunaata namminersulivinnissaanut apeqqut ataaseq oqallinnermi suli akissutissarsineqanngilaq. Kalaallit Nunaata namminersulivissimasup Danmarkimit tamakkiisumik ilaannakortumilluunniit tapiissuteqarfigineqartarsinnaanissani isumalluutigisinnaavaa. Danmarkimit ataatsimoortumik tapiissutit 4,3 milliardit koruuniupput. Aviisip Berlingskep Sermitsiallu inunnik isumasiuinerat naapertorlugu apersorneqartut 55 procentii isumaqarput Kalaallit Nunaat namminiilivikkaluarpalluunniit Danmark suli tapiissuteqartariaqartoq. Nuuk decembarip ulluisa 28-ani piffissami sivisuumi innaallagiarummat qanoq iliuusissaaleqisoqaleraluarpoq. Taama sivisunerusumilluunniit pisoqaqqinnissinnaanera sillimmaffiginiarlugu upalungaarsimasut iliuuseqarsinnaasunik arlalinnik eqqarsaatersuuteqalereerput. Nunatsinni upalungaarsimasut siulittaasuata Katrine Sandgreenip Nuummi decembarip ulluisa 28-ani ullaakkut innaallagiarunnera eqqaamalluarpaa. Nalunaarfigitikkama angerlarsimavunga. Ilaqutakka angerlarsimaqatigalugit arfininngornermi nalinginnaasumik freerfiummat. Naneruumik ikitsanngikkaluarluni ullaaq taanna ikitsisimavoq. Ullaakkut naneruutit ikiteqqammerlugit qulliit tamarmik qameriasaarput. Kisianni tassani nalunaarfigitikkama aamma paasitinneqarpunga, akunnialunnguit qaangiuppata ilimagineqartoq, qulliit ikeqqeriissasut. Taava angerlarsimaannarpunga. Taamali pisoqanngimmat nalunaaquttap akunnialuit qaangiummata suliartorpoq. Innaallagiaruttoqarneranilu upalungaarsimasut tassani ataatsimeeqatigai. Innaallagiarunneq sivitsuuttormat angerlarsimaffiit qiianersisut nerisassiorusukkaluartut allallu inuit attaveqatigiittarfianni takussaapput. Taamaalimmat Kommuneqarfik Sermersuup ilaatigut timersortarfik kialaarfittut kikkunnut tamanut ammatippaa. Godthåb Halli siullertut ammarneqarpoq atorluarneqarlunilu. Taava ukua atuarfiit marluk timersortarfiit aamma piareersaraluaraat kisianni takkuttoqarpianngimmat imaattoq. Qanoq unitsiinnarpaat qulliit ikititilermata. Nuummi decembarip 28-ani innaallagiarunneranut pissutaasoq aqaguani sapaammi paasineqarpoq. Erngup nukinga atorlugu Nukissiorfimmiit Utoqqarmiut Kangerluarsunnguaniit kaapili una kittoqarsimasoq pissutaavoq. Tulliani taama sivisunerusumilluunniit pisoqaqqissagaluarpat iliuusissanik upalungaarsimanermut ataatsimiititaliami siulittaasoq siunnersuutissaaleqinngilaq. Assigiinngitsutigut, nerisassatigut, imiut tungaatigut, oqorsaatit tungaatigut. Una aamma eqqaallattaarneqartartoq, ratiot. Biilimininngaanniit amerlasoorpassuit takuarput 2021 biiliminukaallutik ratiot tusarnaaqattaarpaat, radioaviisi imaluunniit toqqaannartumik nalunaaruteqartoqaraangat malinnaapput. Taakkuinnaanngillalli. Mobilopladerisinnaasai. Naneruutit. Ja. Naneruutit, ikittaatit. Nerisassat igaqqaartariaqanngitsut. Tassami. Iffiat. Taamaammat upalungaarsimanermut siulittaasoq innaallagiaruttoortoqariataarsinnaanera pillugu innuttaasunut ima kaammattuutissaqarpoq. Neriuutiginngikkaluarlugu, ilimaginngikkaluarlugu qamittooqqinnissaq kisianni taamanna pisoqaqqissagaluarpat, piareersimalluarnissaq. Nukissiorfiit, Tusass, Issittumi Sakkutooqarfik, Peqqinnissaqarfik, kommunip upalungaarsimasui, Kalaallit Nunaanni Politiit saniatigut upalungaarsimanermut ataatsimiititaliami aamma ilaasortaapput. USA-p præsidentiata nioqqutissat Mexicomeersut USA-mut eqqussorneqartut 25 procentimik akitsuuserniarlugit aarlerisaarereersorlu Mexicomi naalagaaffiup sakkutuui USA-mut killeqarfiup eqqaanut suliartortinneqarput. Mexicop USA-mut ikiaroornartunik anngiortumik eqqussiniat inatsisinillu unioqqutitsillutik nunasiniat iliuuseqarfiginngippallaarai USA-p præsidentia isumaqarpoq. Taamaammallu nioqqutissat Mexicomiit USA-mut eqqussorneqartut 25 procentimik akitsuuserniarlugit aarlerisaarivoq. Mexicop USA-llu isumaqatigiissuteqarnerisigut akitsuutit atuutilersinneqarnissaat qaammammik kinguartinneqarpoq. Isumaqatigiissullu tunngavigalugu Mexicop USA-mut killeqarfiup eqqaani sumiiffinnut assigiinngitsunut 10.000-inik sakkutuuliiniarluni neriorsuivoq. Nipaallisaatip ilisimajunnaartitsinermut atorneqartartup heroinimiit 50-eriaammik sakkortunerusup fentanylip Mexicomiit USA-mut anngiortumik eqqussorneqartarnera iliuuseqarfigissallugu Mexicop præsidentiata Claudia Sheinbaumip neriorsuutigaa. Taavalu qulequtarisatsinnut Nunatsinni ilinniagaqarsinnaanermut qinnuteqarniaraanni ulloq killilittitaq tassaavoq marsip aallaqqaataa. Suliffeqarfiit ilinniarfiusinnaasullu ullup taassuma tungaanut imminut nittarsaallutik paasitsiniaanerat ingerlanneqartarpoq. Ilinniagalernissamut kajumissaarineq siunertaralugu suliffeqarfiit ilinniarfiusinnaasullu ilai Maniitsup Katersortarfiani ullumi imminnut nittarsaapput. Taakkunani peqqinnissaqarfimmeersut ilaallutik. Massakkut siullermik mikinerit takkukkamik meeqqat atuarfianinngaanniit qanoq soqutiginersarlugu, ilai ilisarinipput soqutiginersarlugu sooq taamaattoqartoq. Taava atuarluaqqullugit taava siunissami atorfissaqartikkatsigit. Tamaani najuuttut allat ilagaat Majoriaq. Ilinnialerusuttunik siunnersuisartut aammali ilinniartuutaat ilaallutik. Massakkut ullumikkut saqqummiuvugut suut ilinniarfissaanersut taavalu sulerisarnersugut atuarfitsinni. Sofus Christiansenip Maniitsup Katersortarfiani nittarsaanneqartunik pileritsassaqanngikkaluarluni Majoriami atuarnini naammassiuniuk ilinniagaqarnissani siunniussimavaa. Nukissiorfimmi sulisoriarama motorilerisutut ilinniarniarpunga. Taava taanna qinnutigissavarpiuk? Suu. Qinnutiginialukkumaarpoq. Suliffeqarfiilli nittarsaannerat asuliinnaanngilaq. Clemens Christensenip nittarsaassisunit paasisani aallaavigalugit suna ilinniagarilerniarlugu aalajangersimavoq. Royal Greenland. Sooruna taanna soqutiginartigisoq? Ima paasiakku qanoq sulisarnersut imarsiornermut ilinniarfimmut imaattorniarlugu ingerlaqqikkusuleriataarlugu. Meeqqat atuarfiat naammassereeraanni ilinniagaqarnissap pingaaruteqarnera meeqqat atuarfiani angajullerni ilinniartitsisup paasissutissiissutigisarpaa. Assigiinngitsunik soorlu periuseqartarpugut, sapinngisamik soorlu erseqqissarniarsarisarpagut ilinniagaqarnissap qanoq pingaaruteqassusaa taavalu soorlu qanoq ilinniarsimasut ilinniarsimanngitsullu aningaasarsiaani aamma soorlu erseqqissaaniarsarisarpugut. Aningaasaannaalli pineqarneq ajorput. Taavalu aamma imaaliortarlugit ilinniagaqarniaraanni matu ammartarput ingerlariaqqiffissaq amerlanerusutut isikkoqartarlutik. Pingaaruteqarpoq. Peqqutigalugu suli amerlanerusariaqaratta uagut namminersornissaq suli siumut takorlooratsigu. Ilinniartitsisullumi ilinniagaqarnissaq kaammattuutigiinnarnagu Lynne Petersenip aamma pingaartitaraa. Pingaartittorujussuuara, tassami. Ingerlariaqqinnissani aamma soorlu. Siullermik inunnik isumanik ikiortitut ilinniagaqarpunga. Taava kisianni naammaginnginnakku. Taava ilinniartitsisut ingerlaqqippunga. Tassa pingaartittorujussuuara taanna aamma uanga nammineerlunga. Oqartoqartarpormi ullut tamarmik ilinniarfiusut. Tunngaviusumilli ilinniagaqarneq inuunerissaarnissamut aqqutit ilagilluinnarpaat. Tassalu Qanorooq. Nutaarsiassat allat KNR-ip nittartagaa knr.gl iserfigalugu paasisassaarsiorfigineqarsinnaaneri naggasiutigalugu eqqaasitsissutigiinnassavara. Qujavugut isiginnaarassi, unnussiorluaritsi.